Rimchaksoa nisenggipa sakantikon angni gitalgipa video-na, da·alni video-ko ra·baengipade ian sakantinan namgipa kobor ong·a. Ripengrang na·simang video-ko ningo ka·ja susunibo unosan na·simang ma·sina gita man·gen. Ripengrang ian mijalni gisepo ian mande saona re·baemingna ia bang·a manderang ua na·tok song·ako cha·emingna ia Madangpulo songo ian sak 200 batpile sibokaniko man·tokaha inemingna da·o koborko man·soenga. Ian sakgnide siaha inemingna koborko man·soenga. Hospital-rangchi je bangkirangko ra·angtokenga inemingna koborko man·soenga. Aro ua hospital-chi ra·anggiparangon hospital-rango chakpiljaenga inemingna koborko man·soa. Aro iarang mai dake ong·enggenchim da·o koborkode namede man·kujaenga. Sienggenma taienggenma ukode koborkode man·taikujaenga da·o mo. Ripengrang na·simang ia video-ko mai dake nika, na·simang namnikpade like aro share ka·na gita gualpanabe. Ripengrang na·simang man·a dipet ia video-ko share ka·rwapabo, jedakode ia video-ko nike bang·a manderang mikkangchi naljoke dongna gita man·gen mo. Ripengrang ian na·simang jerangan na·tokni chalrangko cha·engachim, na·tok ring·batrangko ra·e cha·engachim na·simang name dake simsake cha·pabo ringpabo na·simang mo. Na·simang mikkangchide iandakgipa na·tokrangko ra·e cha·engon na·simang simsakpabo. Na·simang chalani na·tokrangko cha·giparang na·simang mikrakbo, mikrake dongpabo aro mikkangchi na·simang iandakgipa na·tokrangko cha·jagenode nambatgen inemingna ku·mongman on·paenga. Da·alo iandakgipa aialman pilgipa ong·a mo. Ian sak 200 batpile iano sibokaniko daka. Uarang maian ong·enggen, uarangkode name dake da·ode man·kujaenga koborrangkode mo. Ian sakgnide sia inemingna koborko man·soenga. Ripengrang na·simang ia video-ko chakchike nisoenna pilakkon mitela, re·baenggipa video-ko niangskana.